pulumutsa omwe ali kufatu, uwachotse manda uchimo, lilira ochimwa nuwazunsetu, nuwauze za Yesu mbuyeyo. Pulumutsa omwe ali kufatu, Yesu achifundo alandisa. Moni amayi ndi abambo konse kumene muli mu nthawi ino ya madzulo, tsiku lachisanu ndi chimodzi la pa Mulungu. Tikulandireni nonse mu dzina la mpulumutsi Yesu Khristu. Chankomera Mulungu wamphamvu zonse kuti madzulo ano tikakhalenso tikugawana mawu a Mulungu, mawu opatsa moyo. Tili kuona mu maphunziro athu amene mutu wake tikunena kuti muni ofumulidwa ku moto. Ndiye kuti pofika tsiku la lero takamba zambiri zokhuza muni, ndipo taona zambiri zokhuza kufumulidwa ku moto. Ndiye mundilole amayi ndi abambo mu tsiku la lero timalize ndi mavesi ochepa amene tikwangule nawo mu utumiki wathu wa tsiku la lero. Koma tikumbukire kuti misonkhano yathu tikumaona mavesi amene akuchokera mu buku la Amosi chapter cha 4 verse ya 11. Ndidagubuduza ena mwa inu monga omwe Mulungu adagudumuzira Sodomu ndi Gomora, ndipo inu mudali ngati muni ofumulidwa ku moto, koma simunabwerere kwa ine, ati Yehova. Mulungu adagubuduza ena, taphunzira zimenezo, koma akuti ife tidali ngati muni ofumulidwa ku moto. Ndipo tikamawerenga m'buku la Zakariya chapter cha 3 verse yake ndiyo ya 2, pamenenso tikupezapo mawu amene akunena kuti ndipo Yehova anati kwa Satana, Yehova adzudzula Satana iwe. Inde Yehova amene adasankha Yerusalemu akudzudzula. Uyu sindiye muni ofumulidwa ku moto. Ndiye misonkhano yathu tikuona mawu ngati amenewo, muni ofumulidwa ku moto. Dzulo tinali ndi phunziro lokoma limene timaona za kutula pansi zida. Ndiye timafotokoza kunena kuti tikuyenereka tikhale mbali ya Yesu Khristu. Ngati tikufuna kuti tizamuone Yesu Khristu, tiyeni tituleni zida za Satana njirekezi ndi kukhala mbali ya mpulumutsi Yesu Khristu. Lero phunziro lathu ndilakuti chikondi chodabwitsa cha Mulungu. Chikondi chodabwitsa cha Mulungu. Nthawi imatichepera, sitimalankhula kwambiri chifukwa tili mu nthawi ya kumapeto kwa nthawi imene anthu sazalola kukhala kulandira mawu olamitsa malingana ndi buku la Timoteo. Ndiye mautumiki athu timayesesa kuti asamapambane 25 minutes. Timayesesa kuti asamafike kumeneko ndi cholinga choti tili mu nthawi imene anthu sakulandira uthenga wolamitsa. Angofuna uthenga wa minute kuti tingomvera basi choncho. Ndiye munali zambiri m'maphunziro amene tikadatha kuzifotokoza, koma ndi pemphero langa kuti Mulungu kupyolera mu mphamvu ya Mzimu Woyera akapitirize kulalikira mkati mwa mitima mwathu. Ndiye lero lino phunziro lathu tikuti chikondi chodabwitsa cha Mulungu. Katiyeni tipemphere. Atate okonda ndi mpulumutsi Yesu Khristu, tikuti zikomo chifukwa cha chikondi chanu. Lankhulaninso ndi mitima yathu madzulo ano mu dzina lodabwitsa loti Yesu Khristu tapemphera izi. Amen.
Vesi lathu limene tikhale tikuchita nalo, limene tikazungulira konse kumene tikufuna tizungulire, tizibwerera pa vesi limeneli, ndi nyimbo ya Solomo. Nyimbo ya Solomo chapter cha 8, vesi yake ndiyo ya 6. Ndikadakonda ndikadayiwerenga mu chizungu, komanso ndiyiwerenge mu chichewa. Mu chizungu imamveka bwino kwambiri, komanso mu chichewa poti chichewa chimakhala ndi mawu ena ovuta kwamvesa. Then kadakonda nkadayiwerenga mu chizungu, koma tiwerenge kaye koyamba mu chichewa. Mu chichewa kunena kuti undilembe pa mtima pako mokhoma chizindikiro, nundikhomenso chizindikiro pa mkono pako, pakuti chikondi chilimba ngati imfa, njiru imangowuma ngati manda. Kung'anima kwake ndi kung'anima kwa moto, ngati mphenzi ya Yehova. Madzi ambiri sangamize chikondi, ngakhale misinje yozala kuchikokolola. Akuti madzi ambiri sangamize chikondi, ngakhale misinje itadzala singakokolole chikondi. Mwamuna akapereka katundu yense wa nyumba yake ngati sipho la chikondi, akanyozedwa ndithu. Mavesi limene tikhale tikulingalira ndi limeneli, limene mfumu Solomo adalemba. Nde ndimati ndiliwerengenso mu chizungu, chifukwa chizungu imamveka bwino kwambiri. Mu chizungu akunena kuti set me as a seal upon thy heart, as a seal upon thy arm, for love is strong as a death, jealousy is cruel as a grave. The cause therefore are the cause of the fire, which has a most vehement flame. Many water cannot quench love, neither can flood drown it. If a man would give all the substance of his house for love, it would be utterly contained. Fumu Solomo ameneyo adalemba mawu amene ndi prophetic, mawu amene ngaulosi, kuti undilembe pa mtima pako, seal me, undikumbe ndithu, ukhale ngati wayika chizindikiro mkati mwa mtima mwanga ndi mkati pa mkono panga. Ndiye akunena kuti chifukwa chani? Chifukwa chikondicho nchozama. Ndiye akuti moto utha kuotcha. Taonapo mabuilding abwezi amene anali olimba, moto ndikubwera ndikukwangulula ndikukhala flat. Taonapo nyumba zikuchoka ndi mafunde ndi chigumula. Tinapita mu April kuno kukwezedeni, tinaona mvula amene inaonongera, imatha kupasula nyumba pamene panali nyumba ndikukhala flat. Mvula imene madzi, ati madzi atha kuchita zonsezo, koma sangachose chikondi. Chikondi chimalimba. Lero lino tikufuna tikaone za chikondi chodabwisa cha Mulungu. Tikuti bwanji chikondi chodabwisa cha Mulungu? Zulo timafotokoza kunena kuti munthu amene angakhale okufumula, kukufumula mu ng'anjo, ng'anjo imene waiyasa ndi Mulungu, ndiye kuti munthu ameneyo ngwamphamvu zodabwisa. Munthu amene angathe kukupulumusa mu mafunde, mu chigumula, chimene chigumulacho nchamphamvu, ndiye kuti munthu ameneyo ngwamphamvu kwambiri. Ndiye palibe wina amene angatipulumuse koposa Yesu Khristu, kapena koposa Mulungu. Mazulo ndimafuna ndikumbuse abwenzi kunena kuti oyamba kuchimwa sanali Adamu, oyamba kuchimwa anali angelo, koma kumwamba kutakhala pansi angelo achimwa, angelo aukira. Kumwamba kunanena kuti aukira asiye, akuchita zawo akula asiye. Palibe chimene tingachita ife. Angelo ataukira kumwamba kunalo laukire, angelo atachimwa kumwamba kunalo la achimwe. Ndipo palibe ngakhale mpulumusi anabwera kuzafera angelo ochimwawo. Koma tamveserani, Adamu atachimwa kumwamba konse kudakhala chete. Titani nsono munthu amene tamulenga wachimwa. Angelo anachita kulengedwa ndi Mulungu, koma kumwamba atachimwa angelo Mulungu ananena kuti asiye. Koma kumwamba kunali silent pamene munthu adachimwa. Titani
Mpulumutsi adapezeka. Ndipita ine ndikawafere m'malo mwawo. Onsewa ndi ochimwa. Tikamawerenga buku lina limene adalemba mlongo White analemba kuti God Amazing Grace. Adayilemba kunena kuti chisomo sichinayenera angelo. Chisomo chinamuyenera munthu. Ndipo tikamawerenga mu buku la Miyambo ananena kuti chisomo pamene munthu adachimwa. Chisomo ndi chifundo chidapyopyonana. Mercy and grace kissed together. Kuti munthu ochimwa akapulumutsidwe. Koma izi sizidali zamasewera kuti munthu kumwamba kukalole mwana okondedwa abwera adzatipulumutse. Ndati kufuna ngati nthawi ikhalepo titambasuleko tikoti chikondi chimenechi nchodabwitsa bwanji. Analemba mlongo White mu buku lake la Early Writings kuti pali chikondi chodabwitsa chimene ndachiona. Kuti munthu akafuna kuchimwa angelo amabwera namamuteteza namamuuza munthu ameneyo usachimwe mbale, usachite chimenechi, usapange chimenechi ndi tchimo. Ndati angelo amayesesa kumuteteza munthu kuti asachimwe, kumuteteza Nkhalamba kuti asachimwe. Koma ati Nkhalamba akapitiriza kuti akufuna achimwe namachita di tchimo lija, ati angelo amabwerera kumwamba. Ndipo kumwamba kumakhala chisoni polirira munthu ochimwa amene angelo ayesesa kuti amuteteze ochimwa. Chikondi chodabwitsa cha Yesu Khristu. Analembanso mlongo White mu zolembera zake zina kunena kuti ndaona chikondi chodabwitsa cha Mulungu. Kuti pali angelo anayi amene agwira mphepo, agwira makona wonse anayi. Ndi angelo imafika nthawi yoti manja awo atopa afuna asiye mphepo. Tikamaona m'maulosi mphepo zimayimirira nkhondo. Ndifuna ndinene abwenzi, angelo amene atangosiya lero mphepo imeneyi namayomba dziko lapansi simupeza nsomwa yolapa. Kunali COVID-19 anthu amatha kulankhulana ndi akazi awo, koma tamveserani dziko muno mutangobwera nkhondo khaya akazi anu ali ku Malawi simulankhulana nawonso. Chifukwa nkhondo imaphasula matransmitter onse amene imabwera ma network, imaphasula imasintha zonsezo. Akazi anu azingolira ndayimbofonizana koma sana ndiyanke, khaya ana anu azingolira adadi sitinamve kodi sana pedo inunso osadziwa kuti muli kuti. Nkhondo kuti ngoyamba. Ndati angelo amagwira makona wonse kuti isawombe. Ndati manja awo akafika potopa kuti asiye mphepo imene. Ati ngelo wina mathamanga kwambiri moposa chiwomba nkhanga. Ndikuwauza zoti siyani kayi. Koma ngelo amene kuti athamange kumakhala Yesu Khristu. Wafika kumpando wa Atate ndikukagwedeza Atate. Kumbukirani mwazi umene ndidaukhesa kumukhesera uchimwayo. Mwina mutangompasa mwayi pang'ono. Koma chisoni ndicho amene akupasidwa mwayiyo lero. Moyo waka sitikulabadiranso za mpulumutsi. Nayo lino ndikufuna tione za chikondi chimene chodabwitsa cha Mulungu wathu amene adatikonda. Ndiye mundilole tiwerenga mavesi athu mothamanga kwambiri chifukwa cha nthawi. Ndiye mundilole vesi lathu loyamba tilitenge ku Luka chapter 15 pamene patingomba pa vesi ya 3. Koma anati kwa iwo fanizo ili, munthu ndani wa inu ali nazo nkhosa makumi ndipo pakutayika imodzi ya izo sazasiya nanga mchipululu zinazo 54 mphambu zisanu ndi zinayi nalondola yotayika kufikira ayipeza. Verse 5. Ndipo pamene adayipeza ayisenza pa mapewa ake. Ndikufuna abwenzi tiyambe kuchita maki mawoti pa mapewa ake. Wokondwera ndipo pakufika ku nyumba kwake amema abwenzi ake ndi anasi nanena nawo, kondwerani ndine chifukwa ndapeza nkhosa yanga yotayikayo. Ndiye mawenanso amene tikhale tikuwaona ndikukondwera ndine chifukwa ndapeza nkhosa yotayikayo. Ndapata peza choyamba
kuti munthu anali ndi nkhosa 100 yatayika imodzi akusiya 99 ndi kumasaka imodzi yotayikayo nde waipeza. Baibulo likunena kuti koyamba adayisenza mapewa ake. Nkhosa waipeza sadangoyinyamula ndi mwendo umodzi. Nkhosa iwe ndi wotayika, bwanji wandizuza. Ena ife mwina tidata yapo ana kusongonekera. Abwenzi ndifuna ndikuzeni mukampeza mwana amene wanasochera mwina ena amatha kungomukoka ndi makutu. Ukandimva ndikakafika ku nyumba tamveserani mbusa yanayika pa mapewa ake. Ndikamawerenga zowerenga zina mu Christ Object Lesson amanena kuti sana mwina ningowerenga amanena kuti sana ngoitenga ndikuyika pa mapewa koma adayika kaye pa chifuwa chake ndikuyitonthoza. Ndeti kufuna tione kuti kodi chifukwa chiyani mbusa amene adayenereka kuyika nkhosa imene pa mapewa. Yesaya chapter 9 verse 6. Tiwerenga Yesaya chapter 9 verse 6. Pakuti kwa ife mwana wakhanda wabadwa, kwa ife mwana wamwamuna wapasidwa, ndipo ulamuliro uzakhala pa phewa lake. Abwenzi timbangeso maki kuti ulamuliro wa mwana amene wapasidwa, mwana amene wabadwa uzakhala pa phewa. Chifukwa chani adzawike pa phewa lake osakhala pa mutu? Chifukwa chani abaso akunena kuti nkhosa atayipeza adayika pa mapewa ake. Mu Christ Object page 189 akunena kuti then he does not scorch it because has caused so much trouble. He does not drive it with whip. He does not even try to lead it home. In his joy he takes the trembling creature upon his shoulder. If it was bruised and wounded, he gathered it in his arm, pressed it closer to his bosom, that he warm of the warm of his heart may give it life. Alandisangalasa mlembi pamenepa ati nkhosa yatayipeza sikuti adayamba kungoyikwapula wandipezesa mavuto kapena adayinyamula ndikumanena kuti ziyenda uyenda ukafika ku nyumba wandipezesa mavuto. Ati ayi anayitenga mwachimwemwe namayika pa phewa lake. Komanso chifukwa choti mwina inali yovulala adayika pa chifuwa chake namayitonthoza namayipanga kuti khalenso yabwinobwino nkhosa ija. Anayitenga ndi chikondi chake chonse chimene anachika pa phewa lake ndikuchika pa bosom pa chifuwa chake. Lero lino ndifotokozanso chifukwa china chimene ana tikamaliriza akamalira timayika pa phewa. Kodi mmadziwa chifukwa chimene ana akamalira anthu amayika pa mtima? Nthawi ina nditakwatira kalero agogo anga adandiuza mwambi kunena kuti ukakwatira akazi amavuta. Umatha kumugulira dresi, ine dresi sindifuna. Utha kumugulira ichi ine sindifuna. Ndanandiuza zonena kuti chisisi uzikamutenga mkazi wako ndi kumwika pa phewa pa mtima pakopa. Ndeo kakamwika pa mtima pakopa ukamusiye ka mphindi ziwiri zitatu mankhwala amagwira ntchito kwa anthu okhawo kwatira. Nonse amene muli pa chibwenzi izi sizimatheka. Kwatirani kaye ndezitheka. Nde mankhwala amagwira ntchito kwa anthu okwatira. Nde ukakwatira ukamutenga mkazi uja ndi kumwika pa chifuwa chakochi ndi kumammenya nde ndikumafusa kumampanga pang'ono kumammenya pa chifuwa pang'ono kumati kodi mwati chani? Ndi amayamba kusintha maganizo kuti abasi ndikangonena kuti nthawi ina mukazapeza ndalama mutha kuzagula dress koma sikuti ili za serious. Pa chifuwa pali mtima. Mtima mwana uja amadaka malira tikamwika pa chifuwa chimene mwana amatontholera. Nchifukwa chonena kuti akamalira mukamwika pa chifuwa pa mtima umagunda di. Nde mwana uja amakhala akulira nde amamvesera kulira kwa mtima kuja di. Nde munthu sachita zinthu ziwiri nthawi imodzi. Sangamalire kena kwazimvesera nde amasiya kaye kulira kuja nkumamvesera mtima uja di. Kena kumona tulo nde mbusa adayipeza nkhosa yovulala yosocherayo adayika pa chifuwa kenako adayika pa mapewa ake namayinyamula mwachimwemwe nkupita nayo ku nyumba kumene iye anakasangalala ndi mtima wake wonse.
Komanso tikamawerenga buku la Exodo chapter 28 timapeza zovala zodabwisa za wansembe. Kuyambira pa verse ya 6 panali chovala china chimene chinali ifodi. Wansembe kuti alowe kumalo opatulikitsitsa amayenereka akhale ndi imene ifodi. Imene ifodi imakhala ndi miyala iwiri pa mapewa. Mwina tingowerenga pa verse ya 7, akhale nazo zopeza pa mapewa ziwiri zopangidwa ku nsonga zake ziwiri ndi amangike nazo, ndipo mphango wa ifedi okhala pamenepo umange uko ukhale wa chiombedwe chomwecho ndi chiombedwe kamodzi wa golide ndi thonje la madzi ndi lofira la mafuta. Ndipo atenge miyala iwiri ya belulo nalo chapo mayina ana Israeli, mwa mayina asanu ndi limodzi mwala wina, mayina asanu ndi limodzi mwala unzake mwa kubadwa kwawo. Ndiye wansembe kuti azikumbukira kuti akafika kumalo opatulikitsitsa akayapa machimo onse aja ana Israeli akhululukidwe. Wansembe anali ndi chovala china chimene chimakhala ndi miyala iwiri ya beluli, muchizungu amatchula kuti oxide stone, imene miyalayo amachita kukumba na makumba mayina mwala umodzi, mayina 6. Rubeni azaje pamenepo mwala wina so mayina 6. Ndipo wansembe wankulu samapita ku mpando wopatulikitsitsa kapena kumalo opatulikitsitsa opanda miyala imeneyo. Imakhala nthawi zonse pa mapewa pake, amayinyamula pa mapewa ake ana Israeli. Tamveserani abazi, inu ndine si ana Israeli. Yesu adayenereka kutipulumutsa. Tili ngati nkhosa yotayika monga Davide adanenera. Ndiye atatipeza, adatiyika pa mapewa ake, kuti simba kutichita silu pa mapewa ake, chifukwa amaziwa kuti kuchoka pamenepo Yesu Khristu akakhala mkulu wa nsembe wotitetezeranso machimo athu. Ndiye akamalowa malo opatulikitsitsa akuyenereka dzina lanu likhale pa mapewa, ngati mene wansembe wakaleyo amachitira, ngati mene Aaroni mene amachitira. Akamalowa muchipinda chopatulikitsitsa amayenereka akhale ndi ana a Israeli mayina awo pa mapewa. Ndiye tikatengera pa verse ya 16 kuyambira pa verse ya 15 amapanganso china chimene chimatchedwa kuti cholumikizana ndi ifodi imene chimene chimakhala ndi miyala yokwana 12. Mwala sono mwana Israeli aja angwakumba pa uku 6 koma mayika mwala wina uliwonse nkuchika pa breastplate chapachifuwa chimakhala ndi miyala 12. Miyala 4 leyo yoyamba, miyala 4 inanso miyala 4. Wansembe miyala yonseyo imayimirira mayina ana Israeli. Wansembe akapita muchipinda chopatulikitsitsa mtima wake ukamagunda miyala imeneji, miyala yomwe ndi ana Israeli. Yesu Khristu ndi chimenenso iye adachita potipanga ife, nkutitenga ife ndikutiyika pa chifuwa chake, kutitenga ife ndikutiyika pa phewa lake, chifukwa mwana wamwamuna wabadwa, mwana wakhanda wapasidwa kwa ife. Ulemerero wonse uzakhala pa mapewa ake ngati wansembe mene amachitira. Yesu malingana ndi Baibulo wansembe amayenereka kukhala ochokera m'banja la Levi lokha. Koma Yesu sanachokere m'banja la Levi, anachokera m'banja la Israeli la Davide. Koma pofuna kuti pulumutsa anayenereka kukhala ndi miyala imene pa chifuwa chake, miyala imene anayika papa. Wansembe akamamwalira chovala chimenechi mtima wake ukasiya kupuma, umasiyanso kugunda miyala ya ana Israeli imene. Ndinkona Paulo adalemba kwa Roma chapter 8 verse 35, acha tisiyanise ndani ndi chikondi cha Khristu. Kodi ndi sauso, kodi ndi matenda, kodi ndi kuzunzika? Paulo anati muzonsezi tili nayo ugonjetsa, pakuti ndatsimikiza ine mtima kuti ngakhale maukulu, ngakhale maulamuliro, ngakhale utali, ngakhale kuya, sizingakwanise kutisiyanisa ife ndi chikondi cha Yesu Khristu. Chikondi cha Yesu Khristu nchachikulu ndithu. Analola kukufumulani pa moto pamene dziko lapansi
tinali mumdima, tinali mumoto oyaka. Mpulumutsi yekhayo anabwera nkuzatipulumutsa ife. Nkhosa m'busa wabwino mu Yohana chapter 10 ndiye amene anatenga ndi kutaya moyo wake chifukwa cha nkhosa. Verse lathu lomaliza ndi mawu athu omaliza achokera pa Yohana pa Luka chapter 15 pamene taona ife kuti atamaliza zonse adapeza nkhosa ija. Adayitenga napita nawo kwa nzake nkunena kuti sangalala ndine ndapeza nkhosa yotayika imene ndinayipeza, sangalala nayo ni ndine. Bible latiuza kuti m'busa amaweta nkhosa. Ndiye akuchisangalalo chake choti asangalale ndi anzake anayenerekanso kupha nkhosa. Chifukwa sanawete mbuzi yayi, amaweta nkhosa. Ndiye anzake anabwera mwatitana kuti tisangalale, nkhosa ili kuti. Busa anaziyang'ana nkhosa kuti kodi ndiphapo iti pamenepo, kodi ndikapha imodzi ndiye ndipanga masamu ochosera kapena ophatikiza. Chifukwa nkhosa iyi ndidayiyang'ana nkufuna kuti yoyi ibwerere mukhola, koma ndayipeza, kodi ndiyiphenso? Ndiye m'busa ananena kuti ayi, dikirani kaye ndiganize bwino, nkhosa sifa. Nkhosa sifa, malo mwa nkhosa ndifa ine. Ndinkona Yohana chapter 10 verse yake 11 amanena kuti ine ndine m'busa wabwino. M'busa wabwino amaweta nkhosa, amaweta nkhosa mwachikondi. Ndipo m'busa wabwino iyi amalola kutaya moyo wake chifukwa cha nkhosa. Yesu analola kutaya moyo wanu pofuna kukupulumutsani inu. Mene amabwera pa dziko lino lapansi kuti apulumutse inu ndine. Chinali chikondi chodabwitsa. Mumaphunziro athu taona za muni omene umayaka kuti inu ndine timayaka. Uchimo uli ngati khate imene ikayamba imapitirira thupi lonse. Popanda mpulumutsi kubwera kutifumula sitikanatha kupulumutsidwa. Koma Yesu analola kubwera kuzatipulumutsa inu ndine. Kodi lero munkanabe kuti ine sindikukufunani inu mpulumutsi Yesu, kapena mukuvomera kuti Ambuye wochimwayo ndine? Ndaona chikondi chanu chodabwitsa, ndikufuna mukandisuke. Ngati ndi choncho abwenzi, Mulungu akatikhululukire, akatisambitse ndi mwazi wake. Mawa tikukuyitanani ku msonkhano omaliza pamene tidzaseke maphunziro athu amuni ofumulidwa kumoto, pamene tidzakhale ndi Evangelist Max Mpotazingwe. Tiyeni tonse tikapezeke ku Kingsfield Building. Mulungu akudalitseni nonse. Amen.